Sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka na vodo tolu mai ni basi. Bula, bula. Taxi, na minibus. Golegole lesu tale tu ki vale. Vakilai tu na jam ni gaunisala ena yakavi vinaka. Dina sara vei kemuni na marama tina. Dua na ka e dau lasa tiko vei au na nomudrau sa tekivu dau vosa. E vaka drau, e cemuri kemudrau mai dua na binibini koli. Iko vaka mo sa tukuna mai, iko Mikaele, sa vaka mo tautauvata mai kei Paula. Warai, mo drau vosa ga vakamalua. Ni sa bula vinaka na wekada ni sema tiko mai. Ka mo drau vuli mai. Io. Ni sa bula vinaka, qo vaqo, qo nei. Ko qo vakairiiri dua na katuba ni vale qai cemuri mai. Vakacava ko na vakairiiri tiko mai kina, ya? Drau dau vosa vakamalua. Sega, ka dina, mada ga sa vuli sara tiko na turaga qo. Io. Macawa sa oti a vosataki o koya. Io, cava? Sega ni vosataki au, e vavulici au tiko na mataqali start ya. Io, right. Me start vata mai, okay, vavulici keirau mada. Ia, ko sa vei 30 vata na yabaki na nona veiqaravi tu qo. Ni sa bula vinaka na wekada ni sema tiko mai. Qo, ko cakava o kemudrau. Ni sa bula vinaka na turaga, ya sa rai kaukaua, e? Sa rai kaukaua, vaka o iko vakairiiri tu dua na katuba lako dua na vale, qai o tobo. Io. Qai o cemuri. Io, ke ko vosa vakamalua, iko iro mo kua ni tobo. Iko iro mo kua ni tobo. Io. Nomu luti ro qai butuka dua na qai ni tavaya. Oi, mo tobo. Siga Vakarauwai qo na qito. Right. Donu, donu, qito ena rara levu na HFC Bank Stadium. Nanoa keitou a Zoom interview tiko vata kei iratou le tolu na players. O Tei Ikanivere na kapitani. Peni Matawalu. Right. Vata kei Mes Dolokoto. Keitou a Zoom interview nanoa, ratou sa tukuna tu o ratou ni voli tikiti. Ui. Ena davo na Rebels ena siga Vakarauwai. Io, keitou sa veivakananumi tiko yani vei kemuni na veiwekani, rogoca. Na nodratou wini mai Lautoka vei Crusaders, baleta sara ga vei keda na dau sarasara. Right. Dua na kuku levu, e? Qo se kena nona vei keda i Suva. Dua na wena. Lutu sobu na so ni tikiti. Right. Cakacakataki iko ni rara na siga Vakarauwai. Right. Kemuni na tikina outs? O na veivakamarautaki tu lai loma. Oi, nanumi de wing. Au sa tu vakarau, Mika. Io. Au sa tu vakarau. Kevaka iko raica na itaba ni noqu qito raka, iko na kurabui. Io. Au raica tiko so na itaba, na qito mai vei? Na dua na itaba, io, keitou va jersey yellow. Right. Jerry Tuwai taura tu na bilo. Keitou na defending champion na matatimi ni Bishop Kempthorne mai na under 9 kei na 13 na wasewase o Nasinu. Davo Delaimasi, sa dina. Davo Gospel, Saint Joseph the Worker, Saint John Bosco i... Koya ko qai lori kina nomu voli sucu ni o qase? Sega. O yau a gone, au qai qito cake vei iratou na under 13, io. Oi. Talanoataka qo na kaci rugby, io, na, right, taura na bilo. Au vakasamataka sara na rua beka na yabaki sa oti. Au a lai vakaitavi dua na sevens mai Levuka. Qo, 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 qo. Au sega ni vakaitavi meu lai qito. Io. Au lai qito mada. Qito mada. Ono ga vitu. Ono ga vitu. Au lai MC dua na sevens mai Levuka. Oti ya sa oti na sevens na yakavi ya na ikarua ni siga, e? Right. Io. Sa kaci sara mai o Jope Tuikaba. Tau. Iko lako i vei? Sega, au lako mada ga na hotel, lai veisau, sisili. Tu qai lako lai grog. Jope Tuikaba, ami, ami. Io, au sa guilecava na yaca ni koro keitou lai grog. Lovoni. Sega, Lovoni qori sa rui yawa tale. Qo voleka tiko ga i tauni. Oi, na loka. Sega, sega. Keitou sa qai loma. Io, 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 toso, toso. Keitou sa qai lako lai gunu yaqona ena hall ni koro qo. O yau. Io. Jope Tuikabe. O Dale Tonuai. Right. Vata kei dua na turaga dau veitere fitness trainer tu ni timi ni Ovalau, timi ni Naitasiri, timi ni Suva, right, levu na timi o Wame Naivalu. Oi. Wara Veivalu. Wame Naivalu. Oi, Wame Naivalu, right, right. Keitou qai gole yani o keitou me keitou curu yani va na hall. Io. Dua na turaga sa dabe tu mai cake. Referee. Koya vaka me vesuka kece tu na mona nona ira na tu loma ni hall. Talanoa, talanoa. Io, talanoa tu. Ko nona kivi ga vaqo sa raici keitou. Io! Mai, dou curu mai na turaga. Io. Keitou sa qai ga yani, dou tu eso na turaga vaqo, e? Keitou sa qai ga yani, keitou sa laini sara i cake. Laini ga i cake, sa vuki sara ga o koya vei ira na lewe ni koro. Koro gunu yaqona tu. Vei kemudou na lewe ni nodatou koro. Dou raici iratou na turaga lelevu ratou dabe tu e cake qo. Qo da raici iratou ga, da raica na rakavi. Au nanuma ni raica o koya, raici kemudou dou sa laini, ni veidro tale ko ni dou sa laini tu ya. Raici iratou na turaga lelevu ratou dabe tu qo. Io, io. Qo da raici iratou ga na rakavi. Right. Au na vakamacalataki iratou yadudua. Io. Ko na turaga ko dabe sara tiko mai liu qo. O ni sa bau rogoca na yaca qo na Jope Tuikabe. Timi ni Suva. Io. I cake qo. Io. Timi ni Viti. 15. Qori. Timi ni Viti na lewe vitu. Qo sara ga o koya. Jope Tuikabe qo. Jope Tuikabe sara ga dabe tu qo. Io. O ni, io. O ni raica na turaga dabe toka e senta qo. Io, io, io. Dale Tonawai. Dale Tonawai. Nadroga. Nadroga. Jabeni, na Fair Brother. Right. A vavarau tu iko. Suva tale ga. Suva tale ga, dale tu nuai. Ko na turaga ko Simon Rewalui. Ko na turaga toka ni muri qori ni sa dau rogoca o Wamena Ivalu. O Wamena Ivalu. Dua na dau train taki ira, na qito rakavi ni sa. A wawa tu iko. Io, Simon Rewalui. O koya sara qori, turaga ni Yasawa. Sa lai, ko na turaga ko toka sara ni muri, sa dusi o yau. Io, Locks. Ko e warai ni dau qito raka. Oi, oi, io. O ni sa dau rogoca tu ga na domona na retio. Michael Radua, ko sara ga ratou dame, sa kilai kemuni vinaka tale toka mo koya. Io, sa qai vuki mo koya vei keitou. Io, vei kemudou na turaga lelevu qo. Io, io. Au na via tukuna vei kemudou dua na itukutuku. I vei na nomudou sevusevu? Ena yanuyanu taucoko qo o Ovalau, era kilai iko qo. O yau e dua na dau rakavi, e dua tale ga na tagane kei Ovalau na qito rakavi. A keitou vakarorogo tu. Sa kila vei kemudou na turaga lelevu qo. Au na gauna au qitotaki Ovalau kina, matai sota Ovalau vata kei Nadroga. Io, io. Se bera o iko dale. Io, se bera. Sota Ovalau, na gauna au qitotaki kina Ovalau vata kei Nadroga, 33 Ovalau. Kai sega sara ga o Nadroga. Sa dina. Au sa rogoca vaqo, dou sa kai sega o Nadroga. Au sa vuki yani vei Dale, au tukuna vei Dale. E yabaki cava ya? A noqu Dale, esi. Au se bera vakadua ni se bau rogoca noqu bula me rau sota Ovalau vata kei Nadroga. Me niltaki o Nadroga. Oti ga ni tou sota vata kei Nadroga. Macawa tarava keitou qai mai rabalaki Suva qori na stadium ga qori Suva. Keitou sota, 60 Ovalau. Kai lima o Suva. Kurabui e rau na dau qito raka dina. O ratou mada ga na ko Jope Tuikame, keitou sa via raici, keitou sa via raici tiko. Qai timi lelevu e digitaka tiko na turaga qo, qai kai kece biuta tiko. Sa kai lelevu sara. Kemuni o ni a cakacaka vua na vanua ni voli tukutuku, dodonu mo ni kila na. Io, io. O Jope, vakayago qo vei Jope, Jope. Tarogi Jope tale. Yabaki cava, yabaki cava? E, se au sega sara ni kila. Oti ga qo ra Suva, qai vakafenisi tu mai o Naitasiri, qai via kauti keitou i Naluwai, rara mai Naluwai. Sa muraki sara ga mai Naluwai o Naitasiri. Vica, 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 vica. 40 o Ovalau. Io. E kai 13 na timi Naitasiri. Sa dina. Au sa vaqo, ie. Timi tagane kece ya? Oti au sa sega ni tarogi iratou qo, au sa vuki sara vua. I qase. Au taro mada. Io. Qo na yabaki cava o ni talanoa tiko kina, na yabaki cava, tukuna o koya, wa, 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 Michael Radua. Io. O, taki mada na yaqona. Taki. Taki sara. Nakita tiko, nakita, io. Taki, taki sara na yaqona, keimami gunu. Oti au tarogi koya sara, qase. Sa ratou kauwai na turaga dau qito rakavi lelevu qo. O yau tale ga dua na veiqaravi vakadede vale walesi. Keitou sa rogoca, ni rogoca. Keitou sa taroga tiko qo, na yabaki cava ko yaco tiko kina. Na history, history, na qito qo ni Ovalau, ko vakadobula tiko kina qo Ovalau. Se bera ga ko, ei sa. Dou vosoti au sara na wekaqu. Qo na gauna au talanoa tiko kina qo, qo na gauna au matataki Ovalau kina na Milo Cats. Keitou a qito kina. E caka na sotasota qo mai Wainibuka. Io. Ia, na qai vosa ca tiko o Wamena Ivalu, au sa na tere rawa ga ni cavuta. E cavuta o Wamena, tukuna o koya, isa, dou vosoti au sara na turaga. Qo na gauna au a talanoa tiko kina qo, qo na gauna au a matataki Ovalau kina na kaciraki. Keitou a qito mai Ovalau. E rai vinaka sara ga mai vaqo vua o Wamena Ivalu, qai rubilaka vei qase ga. Ko na vosa ca ko sa lau. Oya, au se qai tolu ga vei au na bilo yaqona. Io, io. Tolu ga vei au na bilo yaqona. Na noqu mateni, cabe vakadua, sivita tale na noqu. Au sa, io, io. Sa ra kai lelevu kece, lusi o Naitasiri mai Naluwai. Lusi o Nadroga mai Nadroga, lusi tale o Suva. Suva. Qase, qo na yabaki cava iko talanoa tiko kina qo, tukuna o koya, isa, dou vosota sara, qo na gauna. Io, io. Au a matataki Ovalau kina na Milo Cats. Keitou a qito mai Wainibuka. Io. Ko vakacaca tiko kina Ovalau. E rubilaka dua na vosa ca o Wame. Au sa tere rawa ga ni cavuta vei iko na vosa ca, a cavuta o Wamena Ivalu vua mai Ovalau. Io. Ena yakavi ya. Vinaka vakalevu sara turaga. Vinaka vakalevu, vinaka. Turaga Rama, sa na dua mada noda cegu lekaleka. Right. Keitou se danisi mada me laurai mada rau na dau qito qo. Au raica tiko na sitivikiti tiko vei rau. Io. Sitivikiti ga ni Suva. Au nanuma ni sa beni mai. Sega, nodratou curu yani, au nanuma ni sa na tukuna o qase ya. Koya ga toka mai muri ya. E, o Simon Raiwalui. Turaga Rama, dua mada vei keda na sere. Dua. Na qai lesuvi kemuni tale mai na dua na gauna. Na vakalevu, na vakalevu dina.